paphrang ho. Nanglitum aphan nelitum nangkachopha ateng pen, nanglitum nelitum along an nangkepale apot. Nelitum nanglitum aphan kopi pusi pini nangkachopha nangkok ma pu alamthe ke lapuson helo. Atumi het jong pini NGO along kachepokdun Rita Kramsapi akehaipi alangli lamthe media athengno along kepaklang labangso alamthe aputhak alangliphan nelitum lamvoi pingtung. Alangli tharman ningjejedet pen damjoi puson nangte nelitum alangliphan lamvoi piji aphan alamthe avedet tahai je. Setame alangli ahin pen APHLC aphan akoi kipi do pusi nelitum ahin pen setame alangliphan lamvoi pingtung. Nelitum ladak aman kedo Sar J.I. Kathar kejapon APHLC along thang kechokche ave. Thang kechokche ave pensi alangli non NGO along kachepa-okdun. Alangli ke kopiloma putangte atumi hasa me alangli chiningje ke mati di. Ningkan 11 an alangli ladak APHLC along kam nangklemdunlo. Setame alangliphan President arpu kipipe pen ajoksi non NGO along alangli chepa-okdunlo pusi alangli atumi apor setame media athengno alangli lam paklarponlo. Setame ladak along pen setame alangli lam kepachodai abang ke ningje alo. Ningkan 11 kali, kedamtang January tarik 21 arni si ningkan 7 an Foundation Day ketalon lang. Lasi non abang ke alangliphan nelitum ahin pen lamvoi kipi kangtung ke lapuson helo. Alangli lake inut, kosonsi pupo, arpu aphan kar-i chot pen kam keklem abangpi pusi nelitum ahin pen ke alangliphan jongpo. Athe alangli ningkan 6, 7 an apor alangli APHLC along aman kedo Sar J.I. Kathar along kopu-an ne alangliphan kanghon. Alangli khei longri amen, khei longri kachinghon pu amen en pensi alangli ladak sar along alangli chelangdunlo. Lapen ke alangliphan pasungsi aman kedo Sar J.I. Kathar alangliphan than pareponbomlo, alangli lapusonsi dunbomlo. Setame pini arni apor alangli lake nelitum aphan det nangkachongthui lapu kali. Rat det pini lohan kachojor chot atum aphan, batheng kachojor chot atum aphan, arat atum aphan alangli pini arni alangli chongthui tekanglo. Lake pini nelitum aman kedo Sar J.I. Kathar alangli kejapon kechokche pole alangli ke kedam kali. Amethang arpu, amethang jongjong, ani kachepathe, nephansi President nangpi nangji lapen nephansi ne nubesi arleng kethe cheman long nangji, ne lamsi nang-arjulap nangji pu alangli kematha pensi alangli party along setame nangkedodun puke patumi apor an ke alangliphan ke chikangdak. Lapen ke hini apoint, alangliphan ili lam karbok kangtung ba alangliphan ili reply kipi kangtung ke lapuson helo. Ningkan 6, 7 pini Sar J.I. Kathar nangkejapon APHLC atum along alangli nangklemdundet aphi pusitame alangliphan ke Central Women Wings, East West Dima Hasao, alangliphan ke Secretary Committee Women Wings alangli full-fledged alangli chibi thekthedetlo. Kopi pulo? Alangli kemesen abangpi puson nangte alang chepado thek nangpo. Setame alangli ave. Neli pangbar nangpo non Youth Wing Sersing Bey akehai. Alangli kejapon Youth Wing along Secretary in charge alangli dolo. Alangli ke full-fledged alangli cheseng pameka pensi pini arni East West Dima Hasao along setame alangli mesen mesen kam klemponlo. Alangli kejapon mesen ajoinesi alangli lapuson full-fledged alangli cheseng thekdetlo. Setame Rita Kramsapi alangli ke inut nat aphan setame alangli ke cheparjap pon thekthedetlo, lapen laso full-fledged abang ke alangli cheseng thekthedetlo. Lake komatlo kechokche ke? Rita Kramsapi kechokche ajoine lo ke. Alangli phidun abang avedetlo. Lalo. Lapen third point abang, neli jirpi atum ta dolang pusi alangtum ahin pen setame lam than ponpo. Third point abang atumi alangli phone kachepaklang lapu ke di ho. Lapusi alangli jo. Non nangkedunji atum neliphan phone nang call er chak lapusi alangli pu. To. Nangliphan neli nangpu ingtung. Nangliphan nangli kechokche apot, ba nangli keklem kedam kechokche apot, nelitum nangkethan nangkemungji aphansi nelitum phone nang call. Neli mata nangliphan nang call. Lapen ladak kedo-an atum sitame nangliphan phone nang call. Kopi apot? Nangliphan ning chiroi jibon pu nelitum nangliphan nangke-call lo, lapen nangkethan nangkeparelo. Setame nangli inut nangthin chepathe abang, lapen ke ne nuvet alam si nang-arjulap nangji pu nangli kematha abangpi apot nangli nang receive sedalo. Lasi neli ahin pen kachiningri kangtung, mane abang ke Rita Kramsapi nanglitum aphan phone nang call tahai, ba nang bei tahai di. Setame nelitum kachinidam ateng te a-PS tin lapen a-CC tin, lapen ke kadokave ne kachinghon Karbi Solangdo arat atum setame Rita Kramsapi nangkethan alam ke arjuje lapen dengde pusi neli ahin pen ke neli ke checharlo lapen chinilo lapen ke chiningri ta chiningrilo kadokave aphan setame arju ta arjudun nangne. Athe ladak ilitum along nangkejapon aman kedo Sar J I Kathar. Pini arni Karbi Anglong along East West Dima Hasao inglong aso atum si rengchot nangji, inglong aso ahavar lake Karbi Anglong ke pu komat a-leader si ilitum aphan nangkethan abang dolo? Ave matuta. Setame alangli kejapon kemesen ajoine si pini arni ilitum aphan mek nangpepranglo. Tangte non lahai nangkechondun phru atum non chiklo jon jonni nangkesengdun a-party along alangli kedun abang ke di ho. Isi pen ke neli ahin pen ma jinso memep si neli puji. Alangli 50 level an alangli ledunlo Sar J I Kathar along alangli kachelang pen de. Setame non alangli kedo ke zero level along si alangli dolo. Alangli non alangli kaporhi do lapen thek-o pusi alangli chematha tahai po. Setame alangli akamatha ke non ke zero lo, neli ahin pen puji abang ke. Lasi chematha non akehai Rita Kramsapi setame nangli khei amen pen, nangli longri amen pen, nangli en pen, nangli la pini Sar J I Kathar along nangkachelangdun lapen keklemdun asonthot nangli aman kelong ke akaprek along ke nangli ketiya ta nangli longle. Lake pini neli ahin pensi nangliphan nangpudak. Lasi jirpi atum ta dolang pusi non alangtum pen pathan pon. Choro lo. Pini neli setame la nelitum Rita Kramsapi alangli, nelitum alangli press meet along kaningje labangso alamthe aphuthak neli ahin pen setame lamthe kevoidunji aphan neli setame ninghang. Neli alangliphan kipudun bate kejongdunji alamthe abang ke lahelo. Alangli nelitum aphan alang social media along kipu ke APHLC Women Wings atum East West Dima Hasao angton kadokave animarli atum seta Women Wings atum seta aning oiruilo. President arpu pekpedet apot pusi alangli kaningje. Setame labangso alamthe ke alangli ke kepachobai. Kopima pulo tangte neli setame Lumbajong along pen Women Wings along a president arpu si neli setame klemdunlo. Setame neli labangso alamthe ke arjulongle. Sar J I setame alangliphan president arpu ke Rita Kramsapi aphan pekpe pu ke alangli angko pen ningje tanglo pu ke nelitum arjulongle. Apotsi alangli pulo, nelitum aphan president arpu nangpekpe pusi kipu. Jongsi alangli jongsi ahok labangso alam Sar J I ningjevek pulo tangte nelitum setame Lumbajong along Women Wings atum seta do-olang. Apotsi nelitum setame arjudun longji. Ako alangli ahokpet si nelitum aphan APHLC along Women Wings along alangli nelitum aphan nangkejapon peme abangpi pulo tangte alangli nelitum aphan setame lapuson non ason nangpamanghu prongpre. Kopima pulo tangte alangli nelitum aphan lamthe isi ke nangchingki nangchethanji. Ne lapuson itum aphan lapu president arpu nangpipepin pen itum aphan pu nangpaklem tap akam ke kosonlo, nangtum ke kopilo mathapo pusitame nelitum aphan arjuji. Setame nelitum aphan thang alam ta ave, nelitum thangta chinidunde, lapen nelitum ke alang lapuson president arpu kehang pen president arpu pipe pen apotsi lapusonlo ne kedampo pu-an ta nelitum aphan nangthan kangke, lamthe isi ta nelitum ke chinidunde. Alangliphan netum non social media along theklonglo, netum ke manghuprong asonsi dolo. Ante nanglitum sitame Karbi Anglong arat atum sitame nanglitum mathatha. Labangso angdeng along ke Sar J I tong kechokche ma, mate Rita Kramsapi si kechokchelo. Nelitum ahin pen kachijongdun thuji abang ke lake netum aphan ke, women's atum aphan abang ke, mane ebeng ansi netum aphan ke nang-opo, nangpamanghupronglo. Lasonsi netum abang ke mathalo, lasi kechokche netum ahin pen ke Rita Kramsapi aphansi jongdampo. Alangli pulo, alangli social media along sitame alangli ningjelo. Kemang akam ke, itum kopima kemang plengpletik ke ilitum la klem pichun nangji, plengpletik ke itum bor-i nangji pusi alangli pulo. Sitame non alangli akemang ke konat anlo kele ke. Alangli ningkan 11 an chesong-etlo pulo. Sitame kadokave alangli ningkan ko-ansi keklemdun ma APHLC along ke, kadokave ta chinilong pen itum akorte ta puponlo. Lasi alangli ke non ningkan 7 vet nang keklem. Antangte alangli kemang akam cheplengpletik ke itum ajat akesung akeboi le do sitame itum chechak nangji pu rat aphan kethan. Alang areng angni chepathur-et kachiru amekri pensi alang kadokave aphan nelitum aphan an sitame nangkethan. Netum ke alangli kaningje alam ahoklo bon pusi alangli longdunlo. Sitame non pini arni ke netum aphan ke alangli ke nangkachongthui tekang. Lasonsi netum ke alangliphan ke netum ke ahokpet ke netum ke Karbi Anglong arat aphan sitame pachinilo. Lasi nanglitum sitame manghuri, itum along alangli nangklemdun pen non Rita Kramsapi sitame itum along pen alang damjuilo. Lasi itum APHLC Sar J I Kathar nangkejapon asong lake chokche pu alanglitum nangkejongdun. Halabangso alam ke nanglitum kroidunri. Kopima pulo tangte alangli ke netum along pen kacheterek ke president arpu alangli ning kehang kemang-e keklemvek long nangji pu alangliphan kepekpe pu alam pensi alangli ke lam mane kedo kangtungte alangli kachepaningding un-e ahok asongjapi kalidet pen ajoksi alangli ke chetereklo. Lasi halabangso alamthe pen ke ilitum ke manghu nangne. La-an helo neli ako itum akorte dolangpo, alangli paningje na. To, chorolo, media korte aphan, nanglitum apor ateng pen, nanglitum nangpali thek apot, nanglitum aphanta choro parpiklo. To, pini neli alangliphan patumi Rita Kramsapi aphan lamthe the karju kangtung do. Alangli nelitum along pen kedamjoi, alangli president arpu longledetpo ajoine pensi alangli APHLC NGO alongsi alangli chepa-okdunlo ke dei, patumi alangli kaningje alamsi neli lamthe kevoidun kangtung do. Lasi alangli jongsi arpu aphan kapathe damrong pulo tangte alangli ke party aphan keklemji aphan aning nangkedetlo. Alangli aning kehang ke tangka patheronglo, gari nangnampipedetlo pu ajoine si alangli so party along ke kevang asonsi mandetlo. Non ke arpu nangpipe, gari nangpipe, tangka nangpipe pusi alangli ke hala Jem Hanse atum alongsi alangli ke dunjuilo dei. Dunjuilo. Dunjuilo, bonsitame alangli ke dak APHLC nelitum along Central Women Wing anta alangli nangsengpidetthe. Alangli ke pini arni anta alangli nangkejapon, nangkethanpon, nangkeningpon ke nelitum theklonglelang. Lapen alangli arpu ajoine aning kechepa-oi ke alangli dak pen katjui ke nangne, nelitum aphan apamang nangne. Bonsitame alangli arpu ke alangli ke already ke alangli ke president pule alangli ke chipudet tame. Women Wing Secretary in charge si alangliphan peklo puvoiphit sitame already alangli president chetoklongle sitame alangli ke president pusi alangliphan ke pilo Women Wing ajakong ke alangliphan pitanglo. Pitanglo, alangli si president ahisap lo. Bonsitame alangli president nangpipe pu president tok tangte ajoine si alangli James Hanse atum along alangli chepa-okdundet dei. Join dundet alangli. Lasi alangli nelitum aphan nangkejapon, Women Wing amek prangnon, Women Wing nangklem non, nangbar non, Women Wing nangbar non, vangnon, chesong non, longri longpat cheraikom dunnang pusi nelitum aphan pini arni ta alangli dak kedo ahut ke alangli nelitum aphan nangkejapon, mek nangkapapranglo. Bonsita pini arni alangli pi apotlo, ladak alangli chepa-okdun. Alangli ke aphi chirui ronglo. Zero level lo, mohet alangli ke pokorte, posong si zero level lo, ke 50 level keledun apot ke zero level si alangli ke vangjuilo. Bonsita alangli ke, laso ahut ke alanglitum non, lana amonit, amuluk kevang, non suri suri amuluk ke nangkechepa-okdun nangkedun ahut si, alangli ke, pi apot ma pulo tangte, Sir J I Kathar nelitum kachinghon nai sir, IAS retire, abangphu, lapen Sir General Secretary Sarkiri sir si alanglitum along, alangli Rita Kramsapi si alanglitum nangthan nangmumlo. Pini ke ilitum APHLC a party along chepa-ok dunlo pulo tangte itum khei longri ilitum kosonlo, chiraikom dun nangpo, pachiraikom dun nangpo. Kaike ta amei meeting along ningjever thanverlo. Bonsita pini arni alangli ke laso amei meeting along kethan apot abangke alangli ke non ke laso angthe ke alangli chingthok ta alangli ke chejoi thulutlo. Laso nangmandetlo ke di. Laso nangmandetlo, lasi alangli ke rat aphan kethan, mate rat aphan kemum, laso alamthe abangke alangli ke valueless ason nangmandetlo di. Valueless ason nangmandetlo, lasi alangli ke non ke tangka kapathe ajoine, gari kapathe ajoine, gari nangnampipo, tangka nangpipo, president nangpipo pu ajoine si alangli ke hala NGO atum along chepa-ok dundetlo. Lasi alangli jongsi longri longpat kachiraikom binong abangpi, mate kachesong abangpi, khei kachinghon abangpi pulo tangte alangli nelitum asar, Sar J.I. Kathar IAS retire si arjap thip si di. Sitame alangliphan ke sar ke chinghonpik, asopi si chekang sar ke. Chekang. Bonsitame alangli ke sar aphan abangke chet ta kanghon kajinso avepin si alangli pen dak pen karju. Lapen nelitum ke chininonde. Alang Jem Hanse atum along NGO group along join dunpo pu ta nelitum ke chinine, kemanghu kemangram asonsi non nelitum dokok pini arni ke. Sitame non pini arni ke theklongdaklo, patumi alangli lam kaningje abangke nelitum chinidaklo. Labangke nelitum along dodelo, lake hadak si klemdunpo abang chini. Sitame alangli ke lata aman apeng kethe, mate nelitum la-an aman apeng kepi, respect kepi, kanghon pen alangli ke laso aman apeng ke longlelo. Longlelo alangli ke. Nelitum along ke ko-an aman pen. Inut ta ne Rita, inut ta ne Sar Kramsapi abang ta lo pu kanghon. Bonsitame nelitum along pen akanghon ke longlelo lake. Lapen alangli kamatha dam ke rat aphan kapamanghu, kapamangra. Lapen rat aphan aning kapaduk asonsi nang pini arni alangli bikangkok. Sitame rat atum manghuri, lapen rat atum ilitum asar do, lapen ilitum asar aphansi ning thekthek nangpo, arjap thek nangpo, ilitum kemanghu damji atovar akrong ta dam nangne, kaprek ta dam nangne. Min APHLC ke ilitum henlo, Sar J.I. Kathar henlo ilitum aphan mek nangpaprang abanglo. Lasi alangli Rita Kramsapi laso asai kedun abangke chokchepiklo, lake alangli tovar kachebon asonsi neli ke thekdamlo. Alangli lake dun abangke. Sitame alangli ke pudamlo pulote, ha Bangalore kechongdat, ha Bihar kechongdat, ha Chennai kechongdat dam pu ko-an ano ne social media along alang, sorry, kiba alangli amei meeting along kethan alam abangke lake varphitlo lake. Varphit si non abangke alangli ke, tutel di non abangke alangli ke BJP alongsi chepa-ok dundetlo. BJP lake NGO ke, BJP B pu. Mane BJP A B pu. A abang ali B group pu, latum ke hisap ke kachi-ir na, lasonsi alangtum ke non NGO nangkekhulilo lake. Lake APHLC atum aphan nangkethak dunji. Lake lasi NGO ke kekhulilo, lake BJP pu chi-ir haihe ongsi APHLC NGO si alangtum kekhulilo lake. Lake tutel di APHLC a party a vote nangkethak dunji aphansi alanglitum laso asai ke alanglitum laso arni kedamtang arni 17 kopi achiklo mente. Laso achiklo si alanglitum abangke party nangsengdetlo. Bonsitame latum ke BJP aro latum ke. BJP aro B lo lake de, BJP group lake BJP B a party atum along abang lake BJP pu ta B abang lo lake. A abang ali B abang lo lake. Lasi alanglitum ke laso alongsi chepa-ok. Mane, kosonlo Rita Kramsapi ke BJP aphan ko-an one kasorsar abangpi lo di. BJP aphan kasorsar abangpi lo. Bonsitame alangli ke BJP alongsi dun. Aphutu chikup dun nami pucholo, APHLC pucholo, kachikrong latum ke di. APHLC pu kachikrong latum ke ji, ini cholo, just time temporary aphan cholo. Latum ke BJP binong lo latum ke. Aphutu kup tangte pon cholo. Di, kup tangte pu cholo. Lasi alangli ke BJP along kangthok angthe kachijoi dun thulo alangli ke. Nelitum aphan dak nangthan pame, Sixth Schedule pangtang nangji, so-arlo women wing atum nangbarnon, klem nang, sarong chirap cheto dun nangpo ajoine, non laso alam abangke ardi avedetlo alangli abangke, valueless ason nangmandetlo alangli lahai alam kaningje ke, lasi alangli ke, laso asai kedeng pon ke chokchepiklo lake, neli ahin pen ke lapu-ansi pajut-ik koklo. Lasi alanglitum le paningje pon thu le nang do, nelitum dolang do. Choro lo. Nanglitum aphanta. Neli pudam abang ke lapulo, alangli kematha abang chokchepiklo. Athema alangsi senior lo, anke nelitum aphan ko-an nening tame nelitum ta lapu angso sesi alang damjui pusitame ning oi-e, angso sesi nelitum aphan tangthuji. Alangli mo non phisi aning che-oipo labangso, alang kopisi non klembom ma, kopisi klemkle ma, lake alangli chinilor pensi keklem. Sitame mo non phi alang aning chepa-oi thu ke chiting lapo lake. Lasi keningje an pu an ta pulaplo, lasi neli ahin pen ke la-an lo. Kardom, kadokave media korte kong atum aphanta dak kevang apot choro-iklo. Neli kejongdunji ke lalo, arpu ajoine pen ke khei nangri aphansi ri, ke ri pu alam abang ke arpu aphansi pathero, gari nangpipe, arpu nangpipe, president arpu nangji pusi. President ateng lo mati alang ta. Women wing nangke in charge lo. Sitame alang ke president arpu si nangji pusi kaita pu-e. President nangpipe pe sa ta, nangpipe, nangpipo pulo. Sita alang ejo. Angrup le untang data achak verlo mati, angrup herilo. Aning chepanding un-edetlo. Nangpipe puta pipe mati sa ke. Non ko heri le nangtum heri tha. Ko la constitution along tok ta amendment un amendment ko. Sita alang abang kaita lasi arpu pen la gari alam si pu ba. Ike khei longri si heri ti. Pu arpu avedet sita khei longri aphan klemdun me mati, arpu arbak untan chot pen akam klemkle bude lata leve mati. Sita alangli abang ke lahai si kaita heri vet. East West Dima Hasao, nahok kene APHLC women wing atum ta ekdom aning oiruilo pu alangli kipu lake. Oi-e, ko jo nangcall-olo pu ta ave lake. Nge banghini call tahai jokta heri kroinde labang ke. Sa ke polling si, keme chedon jadi pusi aphrang ta heri. Lake amethang si pahan chalo lake. Pachobailo lake. Kadokave ta president arpu nangpipedet apot aning oiruilo pu abang ke. Oi-e kadokave mat ke alangtum inut banghini. Atum si nangji. Arpu arbak untan jo akam klem thekthe klemkle no te lake. Arpu do tingai ne mati. Party along keklemdun ke. Sita lasonsi alang ke kadokave aphanta jo non de kang buklo alang ke pamanghu phrok. Pamanghu sonsi heri mandetlo non ke kadokave women wing atum ta aning oiruilo non abang ke. Hala president arpu nangpipe pu le aning ke-oi kali alang nang kang buk jok aphanta chethan kang ke women wing atum aphanta jok aphanta ne pudunpo pu heripo puta jok aphanta chethan kang ke. Ba dunlo dunlo ta ason lahai bodnam pikang nangne mati. Alang dunde dunlo, ning dokde pute chethan kang ba heri jok ta khangde mati. Lalu neli puji ke kejongji la lam jok. Neli si. Neli thip puthulang. Nelitum APHLC Sar J I Kathar kejapon. Nelitum kadokave rongso rongbot kadokave nelitum antalo. Arpu aphan le nelitum labangso platform along nelitum kengkam nangkachijor kali. Sar J I Kathar alangli akemang lake nedet nelongri jokvek nangji, jokvan nangji pu alangli akemang do. Laso ajoine pensi nelitum ke nangkachetudun. Lapen ke rongso rongbot kadokave atum seme nangkachetudun. Labang ke ning chibisi keme. Lasi pamanghupo nangne, Rita Kramsapi alangli pamanghupo nangne. Lapen itum rat atum sitame alangli along manghudun nangne. Alangli non labangso NGO pensi pini Article 244A kehangji pusi alangli kaningjeji atumi ta. Article 244A kepachunji aphansi alangli akemang do pon. Sitame chinisi keme. Lake political issue puke lake kadokave atum seme chini. Article 244A jongsi hangji putangte lake political a platform pen kali putangte lake hangdam un-e. Lasi alanglitum ke non NGO mati di. NGO pen le kopusi alanglitum Article 244A alangtum kehang unpo. Lasi mo pen neli pulo, Rita Kramsapi ke alangli ke non ke zero level alongsi dolo po. Alangli thekser reser puchi puta hai. Seme alangli kamatha ke non ke avepin lo. Athe alangli chini pame. NGO pen ke pi Hemprek aphan ham ke rat te do-an kadokave aphan seme nangchiningrilo, nang nelitum. Lapen ke nelitum kadokave seme pini aman kedo Sar J I Kathar nangkejapon alongsi arjap lutji. Nelitum achethe dotik an lapen klemthek an ke nelitum ke Sar J I Kathar nangkeja alongsi nelitum ke arjap thekji. Lahenlo. Nanglitum pen pini karju dolo. Lapen patumi haladak press meet along Rita Kramsapi aphansi bo pen nanglitum pu-ik chotlo. Alang along ako inut kedun do. Amen abang neli exact chinine. Kalyani. Kalyani Tissopi. Oh, alangli ta pulo. Je East West lapen Dima Hasao aphan non anta president arpu pipe. Kopi ajoine si arpu pipedetlo. Lapen labangso president arpu pidetlo pulote J I Kathar abang aphan cho akha nangkokpo pu ason ta ningje do. Lasi labangso alam pen nanglitum ahin pen kopilo kaningje kangtung ke? Laso alamthe aputhak neli Kalyani Tissopi. Alangliphan ke pini APHLC along tame ketheklongle si atum si ke-ong lang bon. Neli kachini ateng te. Athe alangli ke hem topla abangpi lo lake. Thang chinidunde pin abangpi lo lake. Lasi Sar J I Kathar ke alangli women atum aphan president pipe pu ke alangli ke ningjeje. Lapen ke matha ta mathathe. Non nelitum ahok alam de. Nelitum women atum aphan non amat qualify president arpu kepek memeji aphan nelitum along avedelang. Laso ajoine si nelitum abang ke non at present abang ke nelitum president abang ke arpu abang pipe. Sitame mo pen neli nangthan lo mati di. East West Dima Hasao kadokave women along secretary in charge ke Rita Kramsapi ansi pilo. Sitame pini arni sitame women along ke Central Committee along alangli full fledged alangli chibi thekthedetlo. Ante la alangliphan kipi ke president arpu ateng lo. La ningkon chiklem thekthe pale kopusi alangli president arpu alangli kar-i hailo. Lapen mo pen neli nangthanlo, Kalyani lake thang nangchinidunde abangpi lo lake. Kachesong along klam along akeng bot lapu akeng kam ta nangchijordunde abangpi lo lake. Chinine nelitum alangliphan ke. Lahenlo. Sani si arjing tung lang. Non la Kalyani pen la Rita Kramsapi atum jongsi pudunjui pen aphi nanglitum asong non abang ko-ansi kanahokji lapen kosonsi klempon lo. Laso aputhak neli ahin pen kipu angtung ma lapulo. Nelitum ke kanahok kalilo. Rita Kramsapi kedam pen ke di kanahok pu ke nelitum pu angtung te. Athe alangli ke inut mane hedi nelam si nang-arju chot nangji pu la. Alangli through pen kali pu tangte nelitum president sir aphan nelitum chingki longle. Lapuson abangpi pen na. Lasi hoitu alangphan kabisas atum inut banghini dopo sitame halatum aphan tame nelitum kapamanghu-edetji aphan ke nelitum kam klempo. Lapen manghu ta manghu-e rat atum ta. Rita Kramsapi koson amonit ma, ba koson abangpi ma pu ke kadokave atum sitame nelitum klemrap sar atum ke chinilo alangliphan ke. Accha, Rita Kramsapi isi ningje dun sulang. Hemprek jongsi hai pute la isi party chok ke un-e. AICC, BJP, Congress chelangrap nangji. Lasi non netum ke chelangraplo pusi pu, laso aputhak pu pudun ya. Chelangraplo pu ke itum pudam un-e. Accha, non NGO atum alangtum pulo mati di. Kadokave party atum aphan sitame alangtum pangrum rappetji pulo. Pangrum rappetji pu tangte kopisi APHLC non la itum Sar J I Kathar kejapon atum aphan alangtum sorsa ra lonte. Alangtum kapangrum ponji pu alamthe dak along klang nang ma. Athe latum aphan ke totally wanted. Athe alanglitum ke BJP a-branch pu abang ke chinidetlo. Lasi nelitum ahin pen abang ke lake chidon thekthe. Labangso alamthe aphuthak neli ahin pen kaningje pon ingtung. Kalanglo mane sar hala Rita Kramsapi pulo. Kadokave la Hemprek kehang asong pulo tangte kadokave a-party ta isivet nangji pulo. Non netum APHLC Sar J I Kathar kejapon asong ta netum ASDC punon ba kadok BJP asong aphan punon sitame netum ta welcome. Sitame hala abang ke BJP pen kevang abangpi abangphu kemesen amonit kalima kalang ma. Non example Rita Kramsapi ason. Alangli sitame non APHLC along ahokpet keklem abangpi pu asonsi netum along nangcheparjan dunlo pa Sar J I lo. Sitame alangli sitame kalidet pachobai ason. Thak thak si BJP non ASDC non sitame lason abangphu abangpi o pachobai atum. Lasi lapuson amonit kalima kalang ma munthi nangkok. Lasi lapuson amonit pulo tangte nelitum accept thekthe laso aphan chot. Sar J I ta vangve, vang nangne pu aphan kali. Vang nangpo, kadokave ta vang nangpo, isivet nangpo. Lasi kaike sitame itum aphan Sar J I nangthanverlo. Mane itum asong isivet dovet nangpo, ining isi nangpo, Karbi chot kali, itum travel laso an ke itum isivet do nangpo, isivet kachesong pen itum damlo pulo tangte itum akemang plengji pusi itum aphan nangthan. Lasi nangne pu ke nelitum ketia ta APHLC asong pen ta abangphutin akeja songjapi songjapo atum sitame pipe. Sitame non Rita Kramsapi ason thakthak asongja atum aphansi nangne pu kaningje. Halatum abangke bang akhei parok aso keche atum aso atum aphansi abe kedun. Halatum aphansi keklem pilo ke mati non kadokave ta thekprong athe BJP atum akemang kopima halake bang akhei, Bangali Bihari, halatum aphan akemang si keklempi, ilitum Karbi akhei aso atum aphan akemang le nangkeklempi kali mati. Halabangso alam abangsi nelitum APHLC Sar J I Kathar kejapon asong ke, halabangso alam abangsi ahok amat keparsi. Nangne, vang nangne nelitum chelangponpe pu abangke nelitum pipe. Isi example alam lo. ASDC pen a-leader pen alanglitum vangpo. Ahok Sar J I bak along chingkipo. Itum ahok lo, song nangkachesong kopima la alongsi dopo. Sitame alanglitum angho pen barchot. Aning aklong pen alangtum ahok akam keklem kali pulote kopuson lo. Jo labangso alamthe si itum abangke, Sar J I ke mane kamunthi lanchot nangne pu abangke nelitum ke pupe lake. Acha, neli isi kaningje do la, tumi Rita Kramsapi hedi. Hala un pulo, mane la non J I Kathar kejapon abangke, solo so atum aphan, mane dim klong avedetlo. Lasi laso party ke, ko-an ma aphrang kedam nangji, kalang dam un-elo, mane solo so aphan isi respect avedet ason si nangmandet. Laso aputhak pilo nangtum. Chobai lo lake. Solo so aphan aman pipe pate pini ason si nelitum kangni longkok ke, kona adim longde. La munthi thara atum. Lalo, alangli solo atum aphan manpeng kepipedetlo pu ajoine si alangli kethan ke di. Di, solo atum aphan alangli kosonsi kejokvan kavedetpo, kejokvan kedopo pusi kipu mati di. Kejokvan kedo ajoine si pini solo atum ta pini non ason kangni pleng longlo, manpeng ta kelonglo. Lapen solo atum aphan jongsi kejokvan ave pulo tangte, kosonsi nelitum aphan labang ni dia dia. A-respect pipe pusi pen pulo mati di. Laso J I Kathar kejapon APHLC atum ke solo atum aphan respect pipe pusi atumi ke Rita Kramsapi keningjedetlo mati di. Are alang han mathatha respect pi pipe de. Solo atum alangsi full pejebang cheseng thekthe anchot lo de. Alangphan respect pi pipe, alang ha kengkam chejordunlo, APHLC along kengkam chejordunlo pen alangphan kedam kevang. Sar J I Kathar ke alangli methang masi along thapon thosi, amethang ahem angthon nangji. Chepangdai hek pen. Alangli meeting bar di putangte sar methang si ahem an damsi nangji. Ante lake alangliphan respect de ponlo ma. Ante jongsi nelitum solo atum aphan respect pipe pulo tangte pini arni nelitum nangdai mante nelitum. Methang methang ahem ari jongsi nelitum. Methang achor, methang asomar, methang ahem ari nelitum chi-iridet pensi labangso platform along nelitum nangkarjapdun ke ante kopi ponlo. Nelitum ta manhot man longlo. Nelitum aphan ta respect nangpilo. Nelitum a-rights ateng nelitum chiklem longlo. Laso ajoine si nelitum ta labangso adim along nelitum ta kengkam nangchijordun mati. Lake Rita Kramsapi ke lake pachobai thektik lo lake. Thektik lo. Pachoro lo, neli the kaningje alam abangke pamo alanglitum ASDC, kosonlo alang la NGO atum pen alangtum jointly meeting dosi ASDC atum kipu alam ta alangtum jointly meeting kedo alam si neli ningjepo, Hemprek langrapetpo pu. Thik ase, alangtum chelang rapet. Alangtum chelang rapet sitame alanglitum Hemprek ke alangtum vanvekpo pusi pu. Sitame laso Hemprek ke latum vanve. Van thekthe pu neli kipudun non council kachari mate government kedobom atum ningkan te Hemprek van thekthe le. Kosonsi alanglitum Hemprek ke van thekpo. Di. Hemprek alanglitum van thekthe. Non government kachari ruling party ke BJP do. Seta Delhi Mumbai ke alangtum kachingki ajakong power ke dolo. Seta alanglitum van thekthe. Kosonsi alanglitum non NGO group atum along kejoin dunde Hemprek ke kevan thekpo. Van thekthe. Lapen het an neli the kaningjedun kangtung do. So-arlo atum aphan manpeng pipedetpo alamthe neli ningje kangtung do. So-arlo atum aphan jongsi manpeng pipe pulote nelitum pini arni ta nelitum manpeng longledetpo. Non nelitum laso a-party along manpeng kelonglok ma ajoine lo pulo tangte nelitum asar Sir J.I. Kathar IAS retire abang along nelitum keklemdunsi nelitum laso manpeng ta kelong. Lapen nelitum aphan komat la amuka Arosing Lengpi pu nangkachini ta komat ajoine lo. Sir J.I. Kathar along keklemdunsi nelitum aphan nangkachini. Alangli ajoine pensi nelitum manpeng ta kelong. Nelitum so-arlo atum alangliphan kachini sitame nelitum sir ajoine pensi nelitum ladak kachechini rengti mate manpeng ta kelong. Lasi alangli laso abang ke nelitum manpeng ave mate respect ave mate nelitum aphan, so-arlo atum aphan akerai ave, akejok van ave pu abang ke alangli kaningje dam abang ke lake chokchepiklo neli ahin pen alangliphan kepudun kangtung ke. Lasi neli lamthe ke